Naimbaga rapi kakailian. Just came home iti panagbiyahe, iti taxi. And I am so thankful iti apo, iti panaywan, salunat. Kaya nagiti kakapsat nga mamimit ko diti lugan. Uray iti panagbiyahe kat ijay ko nga mamimit da kayo. And I am so thankful. Uray nagi dati nga kakadwak diti YMCA nga di bodybuilding group. Iti gym. Kat ni mamit ko man ni Suda and mangag ko nga agbibuya da ka nagdangdangag ka. Agdangdangag da. Idandanon ko ti kablaw ka na kayo kakapsat kan kakadwa. Uray kini manang April nga sipol nga itulot ko diti bekal. Yaman ako iti Diyos iti waya kan simpo nga mamit ko na kayo ken mamuak no kasatno nga naidanon da iti nga ministry iti pamilyayo iti biyag mo. And madaydayo iti apo iti nagsasabatan tayo. Yeah. Iti dito nga rabi sakbay nga ginana tayo. There is a verse and there is a question nga kasatno nga tangag paiso nga agsaw ti Santo Espiritu iti dito nga panawin. There is a verse in Hebrews chapter 3 verse 7 kunana jay, wherefore as the Holy Spirit saith, today if you will hear His voice, harden not your hearts as in the time of testing in the day of trial in the wilderness. Awan problema jay kuna tayo nga panakisao iti Diyos. The question, how kasatno nga agsao ti Santo Espiritu kada tayo. Dahito kadikat is it by an audible voice nga agsasao iti unag iti kwarto nga kasatumtumpaw iti sao nga adag sasao lataditan nga kasjay. How does the Holy Spirit speak to us? Do I need to wait ag-uraya kadi nga masapol iti busis nga audible iti or apparition dita? Nagmait nga sa lutsod, right? Kung iti Bible no inawat mo ni Kristi Jesus nga manubot kan mangisalakan mo. We were given the promise nga iti Santo Espiritu nga makitalo nga persona iti Dios. Ket naikari nga agtalinaad iti bagi tayo. Isumutin tagbaling nga balay na. As isu ti wagas nga mangprotektar, isu ti wagas nga mangited proteksyon, kan mangsilyo nga handa ka nga maluganan iti diablo. Tidakal nga sa lusod data, kasatno nga mok nga isuna, tegsasao kanyak. Anya dagiti legit nga wagas nga iti Santo Espiritu kat makisao. Is it true that by apparition, by dreams, ijay kadi agsaw ti Santo Espiritu? Let me tell you this. Agsubli tayo iti pinaka wagas kan way ti Santo Espiritu nga agminister kada tayo. Malagip yung kadijay promise ni Heso Kristo nga kunana before nga pumanaw isuna diti daga ada iti sumublat kanya nga parparehas na. And he is referring to Santo Espiritu. And ito iti trabaho na kada tayo. Iti John chapter 14 verse 16 kunana, and I will pray the Father and He shall give you another comforter. So parparehas ko isuna, another, that He may abide with you forever. So that is the permanent dwelling iti Santo Espiritu iti bagiti maysa nga namati habang si bibiyag isuna diti daga. Even the Spirit of Truth, He is called the Spirit of Truth, kinapudno, ngahan nga makita ti tao. Because He is a spirit, han nga makita ti naked eye iti maysa nga tao. Neither knoweth Him, but ye know Him, for He dwelleth with you and shall be in you. So that's the promise. Tatanya ti trabaho na dit 1:6. But the Comforter, who is the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, He shall teach you all things, and bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you. So dahito yung trabaho ti Santo Espiritu. He would speak to us, He would minister to us by the Word of God. Kita niyo, He shall teach you all things, He shall bring you all things to remembrance, palagipan da kayo. Dijay ti ministry ti Santo Espiritu. He speaks
agsasaw isuna itata by the word iti sao ti Dios. Hat nga audible voice. He speaks when you are reading the scripture. He gives us understanding. Isuna pa iti mangitid palagip kada tayo. I-remind na tayo, di inadal tayo. I-recall na dagi verses nga inadal mo. Dagi minsay nga nangagmong. Dagi ay kasat mo ti panakaplikar na di ay. That is, iti trabaho ti Santo Espiritu. He clarifies iti mind mo. Tapno maadal mo no kasat mo. Kan anya dagi nadadal mo tinapalabas, and He remind you those things. And that is how the Holy Spirit speaks. He speaks by using the Word of God. Kastoy, no ada iti decision nga ramidam kat, di ba naadal mo ti sao ti Diyos? Di ba nangag mo ti sao ti Apo? Di ba nabasam ti sao ti Diyos? Di ba dayti mo ti plano iti Apo? That is the ministry ti Santo Espiritu. Naibalod isuna iti scripture. Han nga mabalin isuna nga agbukbukod isuna iti trabaho. Iti trabaho ti Santo Espiritu kat He makes sure nga iti biag dagiti anak iti Dios. Dagiti biag dagiti anak iti Dios kat agbibiyag da iti wagas kan plano iti Apo. Isu nga kunana jay, that is how the Spirit of God speaks. In the preaching iti sao ti Apo, He uses nga may nga boses, the voice of the preachers. May sapay nga boses nga usaran na dagiti teachers ti sao ti Dios. Usaran na dagiti missionaries. Usaran na dagiti evangelists. Usaran na dagiti anak nga iti Apo nga daduma to remind us dagiti nadadal tayo iti sao ti Dios. And that is the voice of the Spirit today. Kasat no nga makita nga maisigurado ka isunahaan nga ti demonyo tagsasaw. Nuhan na nga kung kontraan iti sao ti Apo, deep in the heart and iti mind mo. No, dati sang kat ada iti may nga busis nga magmutununag mo, and dismayanda ka, it is leading you agribildi ka nagbasol. That is the voice iti demonyo. But deep iti heart mo, no, ada iti decision mo, ada is may nga busis, reminding you dagiti naadal mo iti sao ti Dios. Diba naadal mo? Leading you more, kiniapo yung agtalak kanya na. At kung nati sao ti Apo, di jay ti boses ti Santo Espiritu nga i-remind ka nga agbiag ka iti sao ti Apo ka nagbiag ka para kini Kristo. Di jay ti panglasinan nyo iti boses ti Santo Espiritu kan boses iti Diablo. Ti boses ti Diablo turong na kang agribuild iti Dios. Ti boses ti Santo Espiritu iturong na kang agsubmitar iti Apo. Iti boses ti Diablo, dayo da ka ti sao ti Diyos. Ti boses ti Santo Espiritu, i-remind ka dagiti naadal mo, kan dagiti nabasbasam, kan dagiti nangnangag mo, nga sao ti Diyos. Iti boses iti Diablo, kaya't nangagbiag ka ti bukbukod mo. Nang ti boses ti Santo Espiritu, iturong da ka, nga agsubmitar, kini Apo Isus nga nangisalakan kanya. So, dijay, numangag mo ti panangiturong ti Santo Espiritu kat ma-affirm mo nga isuna. Haan yung nga patangkanan ti puso yo, agpaituray kayo. Tati kasayatan nga biyag, kat ti biyag nga lang nga naisalakan. Ti biyag nga naisalakan, kan agpapaituray, iti panangidalan ti Santo Espiritu. God bless you, and good night. It's time to rest. God bless you, kakapsat.